A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan perkara yang kedua daripada dua perkara yang wajib dia zuhud di dalam dunia, karena keduanya bahwasanya membaik harga amalnya dan membesarkan kadarnya amal dan memuliakan dia. Dua buah alasan tanya mesti zuhud dalam dunia. Jadi dua buah alasan ini ikut berpegang Imam Ghazali. Penyebab tanya mesti zuhud dalam dunia. Alasan yang kepun tanya mesti zuhud dalam dunia supaya istiqamah dalam taat. Bersabi-sabi tanya nak dalam ketaatan kepada Allah. Cara tanya mangat sabi-sabi nak dalam taat terhadap Allah adalah dengan tak zuhud dalam dunia. Bekat tak galak tu dunia. Pengertian zuhud secara terperinci akan berapa tu tadi. Jadi alasan yang kedua pakan tanya perlu zuhud di dalam dunia, dikarenakan menyotanya zuhud di dalam dunia membaik harga amalnya. Tanya menyo zuhud di dalam dunia, harga amal yang tanya pupuknya mahayum Allah Taala. Karena pada saat tanya hana tak galak terhadap dunia, otomatis tanya akan lebih khusyuk dalam tak beramal, lebih khusyuk dalam tak sembahyang, lebih khusyuk dalam tak jak ba'bu, lebih khusyuk dalam tak pupuk taat terhadap Allah. Bahkan dikarenakan dunia yang tanya jalaninya hana tak habis dengan dunia. Karena iliko pegah antara dunia dengan akhirat bagaikan barat dan timur itu. Makna dunia dengan akhirat bagaikan barat dengan timur. Seandainya tanya kita menghadap ke timur, mesti tak ikut barat. Seandainya tanya kita menghadap ke barat, pasti tak ikut timur. Menalah bandingan tanya di dalam dunia. Menyotanya tak kejar akhirat, sama dengan tanya harus tak tinggalkan dunia. Menyotanya tak kejar dunia, sama dengan harus tak korbankan akhirat. Jadi alasan yang kedua bahkan yang mesti zuhud adalah membaik harga amal. Harga amal yang tanya puput mahayum Allah Ta'ala. Bahkan mahayum dikarenakan ka fokus dalam ibadah ke Allah Ta'ala. Hanya menjampuling ngarun-marun dunia. Dan membesarkan kadarnya. Mana kadarnya nilai. Nilai daripada amal ibadahnya rayu. Rayu nilai amal ibadah. Jadi ibadah yang tanya puput, malamnya nak urus sembahyang 10 miliar terus urus sembahyang malamnya. Nah sama pahala hana. Mati miliar urang yang ibadah kepada Allah bak malamnya yang hana sama pahala ji. Taknya tanya sama-sama kalau dah puput sembahyang maghrib. Yang pahala sembahyang maghrib yang tanya puput saya nah sama-sama mandum hana. Jangankan nak pegang orang lain yang taduk ino sama majlis pun hana sama amal ibadah, nilai amal ibadah yang tanya puput. Bandingan munyo dalam dunia untuk mudah ngak tabayang dia tanya, lagi bandingan khusyuk dalam ibadah, khusyuk dalam sembahyang. Nah, orang yang sembahyang di munasah 20 roh, nya kadar khusyuk kalau lain kan. Orang yang jak ngedapat beda khusyuk, orang jak ngotor baru beda khusyuk. Seandainya nak ada buang tam di luar munasah nak ada buang tam. Nya so berat gelisah orang jak ngotor ketimbang orang jak ngedengeng. Bukan gelisah orang jak ngotor. Orang yang motor dengar kenyo kena kacau motor lu. Motor ngambang plan pada kena motor mana. Di orang yang jangan dengar nak urusan nak nyangka kena ke kanan. Ulang menyuruh bang plan teror olahraga ni tak pahala kan. Jadi orang jangan dengar ada tinggal tu dia ya. Di orang yang jangan motor luar biasa gelisah. Jadi inan mantang bisa membedakan bahawa walau sama-sama ada ibadat tapi hana sama-sama, nilai khusyuk ni hana sama-sama. Jadi kadang-kadang urus sembahyang dan kadang-kadang hana fokus. Jadi beda-beda. Beda urus sembahyang, beda-beda nilai yang diberi Allah Taala. Maka saya telah bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, rak'atani min rajulin alimin zahidin kalbuhu khairun wa ahabbu ilallahi ta'ala min ibadatil muta'abbidina ila akhirid dahri abadan sarmada. 2 rakaat daripada laki-laki. Ini makna laki-laki yang disebut dalam hadis Nabi kan makna kuragam tu. Jadi yang disebut dalam hadis Nabi rakaatani min rajulin alimin. Kan tadi hurina tapi kuragam kamu ini antar ruh juga. Jadi makna rajul dalam kata-kata dalam hadis ataupun dalam ragapu nya seseorang makna ni. Itim kuragam, itim kurina
Kita buku yang lain. Wajib itu nama dusun kata-kata rajul kan mesti buku ragam tu. 2 rakaat daripada seseorang. Mana kira seseorang yang alim, yang mengetahui, lagi zuhud hatinya, terlebih baik dan terlebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada ibadat orang yang beribadat hingga akhir semasa-semasa dan semasa-semasa. Yang mana akhir semasa-semasanya tapi hingga akhir masa beribadah. Nah, hidrau igoknya dari pun balik ke ibadah ke Allah Ta'ala sampai meninggal gua Allah ibadah ke Allah Ta'ala. Tapi igoknya hanya tentu ilmu, hadir pada majlis taklim hantuk. Hati igoknya sampai terikat dengan dunia. Watir ibadah, watir dalam sembahyang, tapi yang ada dalam fikiran igoknya tentang dunia tapi. Allahu Akbar yang diucapkan dalam sembahyang, tapi fikiran igoknya ke dalam dunia tapi. Tapi ke dalam dunia, fikiran igoknya tapi ke dalam dunia. Yang igoknya ke ibadah dari pun balik sampai meninggal itu lebih kot 2 rakaat yang dipuput le 3 orang yang alim, mana alim mengetahui ilmu agama, mengetahui tata cara sembahyang, zahidin qalbuhu, orang yang zuhud hati. Makna zuhud hati hanya tak lumabih dengan dunia. Dunia getepu legoknya bahawa dunianya hanya sekedar untuk pangkai wau alam bardah saja, untuk pangkai dawau akhirat saja. Segala yang tanya dapatkan di alam dunianya merupakan sarana yang diberi oleh Allah untuk memudahkan perjalanan tanya menuju ke negeri akhirat. Jadi ada satu mampu dengan dunia. Go ikhtiar lagi go ikhtiar, go usaha lagi go usaha, tapi hanya mengikat hati goknya dengan dunia. Nyat ibadah yang dipuput oleh orang yang alim dan zuhud hati, lebih digalak oleh Allah Ta'ala, lebih dicinta oleh Allah Ta'ala, walau kedih 2 rakaat yang sembahyang yang goknya puput, daripada orang yang ibadat tu tapi hana ilmu dan hana zuhud hati selama-lama jadi kan jelek-jelek perbandingan. Tidrau orang dari balik ke ibadah ke Allah sampai meninggal itu cuma yang hana zuhud hati ke sagainya. Watai kena sembahyang mata berfikir ke dunia, mata berfikir ke perihal dunia tapi bilang tidrau orang tu 2 rakaat sembahyang saja, hana ada sembahyang 2 rakaat. Tapi zuhud hati katnya hanya mengikat dengan dunia, fokus pada ibadah, khusyuk ke Allah Ta'ala. Yang 2 rakaat yang urungnya fokus jauh lebih bernilai di sisi Allah daripada urung yang ibadah selama-lama. Jadi dari ceritanya menandakan bahawa sebuah amal yang tanya fokus dalam dunianya yang sangat diperhitungkan adalah mutu daripada amal tersebut. Jadi ibadah yang tanya fokus hanya fokus 2 rakaat. Hana putu sembahyang sunat duha 2 rakaat yang kita pupus. Asalkan hati dengan zuhud terhadap dunia. Na ilmu pada saat ada kerjakannya, yang berarti lebih bernilai bagi Allah Ta'ala daripada ibadah yang urung puput yang hana didasari oleh ilmu dan hana zuhud. Maka apabila adalah ibadat itu memulia ia dan baik dengan yang demikian itu, maka sebenarnya lah ataupun nyawatannya nyatalah sebenarlah nyawatannya nyatalah bagi orang yang menuntut ibadat bahawa ia zuhud akan dunia dan ia bersunyi daripadanya dunia. Jadi ke pegah menyokali takalan hadis Nabi tak yang dulu pegah kan haba orang yang benar-benar, tapi Rasulullah sendiri yang bersabda dia pegah oleh Rasulullah 2 rakaat yang nepuput oleh orang yang zuhud hati lebih negalak oleh Allah daripada ibadah orang yang lama-lama yang hati koknya hanya zuhud terhadap Allah. Berarti nama dengan mulia amal yang tanya puput. God amal yang tanya puput adalah ditentukan oleh zuhud yang ada di dalam hati tanya. Berarti yang paling menentukan adalah hati tanya. Jadi dalam kehidupan dunianya hati yang paling menentukan. Makanya kepada Allah Ta'ala hanya kalian kepada bentuk tanya, hanya kalian kepada harta tanya, hanya kalian kepada fisik tanya. Yang kalian Allah Ta'ala putra, yang kalian Allah Ta'ala adalah kepada hati-hati tanya. Hati dia tiba-tiba yang kalian Allah Ta'ala. Maka jika engkau kata apa makna zuhud padanya dunia
dan hakikat yang demikian itu. Zuhud dari guna kata pegah-pegah. Ini putra oleh makna zuhud. Lima orang tadi di kolom tak tanya, kawai ke tepunya pasti ke tanya. Tadi ke pegah je lima orang tadi. Maka jika engkau kata, adapun mana engkau kata ini, engkau tanya. Jadi kali ni tanya maklum putra makna zuhud dan putra hakikat zuhud. Ini akan lemu pegah satu. Maka ketahui olehmu bahwasanya zuhud itu pada ulama kami rahimahullahu ta'ala dua zuhud. Jadi yang menurut pendapat ulama tanya, mana ulama tanya ni ulama ahlu sunnah wal jamaah. Karena berbeza-beza penafsiran dalam menafsirkan zuhud. Nah, sebagian ulama yang ditafsirkan zuhud kan lagi yang mengadali tafsirkan, kan lagi yang ditafsirkan di ulama ahlu sunnah wal jamaah. Jadi berarti menurut ulama tanya yang berkaitan dengan zuhud, dua buah makna. Satu zuhud yang maklur, mana maklur kuasa. Satu zuhud yang maklur, yakni kuasa bagi hamba, dan kedua zuhud yang tiada kuasa bagi hamba. Jadi bagi dua zuhud. Zuhud yang ik tak bubuk le tanya, zuhud yang haik tak bubuk le tanya. Dua buah bagi zuhud. Maka zuhud yang kuasa bagi hamba itu tiga perkara. Heboh perkara zuhud yang kuasa bagi hamba. Mana kuasa bagi hamba? Tak terjadi dan lakukan, sanggup tak lakukan raya. Jadi zuhud yang kuasa bagi hamba, heboh perkara. Pertama, meninggalkan menuntut bagi mafkud daripada dunia, yakni meninggalkan menuntut yang tiada. Yang pertama, zuhud dalam dunia adalah baik le getanyo tak tuntut tamita atra yang hana. Putra atra yang hana dalam dunia yo. Atra yang hana tayo miliki yang baik yang tabe-tabe yang nak pegang. Kitanya seringkali dalam ucapan keseharian tanyo, tabe-tabe udah atra yang hana ke putra. Ilung hananyo, ilung hanaji, ilung hana pulan, ilung hana pulin. Sehingga gara-gara mencegat katra hana, katra kana hana dumai dukuli kata. Sama lagi orang kana dumpu lang lapingan bu yang ana ni kacah kan kacah yang tapi lupa tapi mudah tiba ada video bu hana mani kacah yang kerpu dan padahal buka punuh pingan ya tapi hana dumai dia ni kalau le dengan bak pegah-pegah atraya hana. Jadi manusia dalam dunianya cara zuhud manusia dalam dunianya pegah baik tak minta baik tak tuntut atra yang hana baik atra yang hana tu lebih tak pegah atra yang kalau tak cukup nikmat kesihatan yang lebih dari Tuhan, nikmat iman, nikmat Islamnya kalau tak cukup ni yang boleh tengok le tanya baik sampai-sampai le tanya tak minta atra yang hana lebih tak laki atra yang hana. Apa susah ni dalam mudiknya TikTok gara-garanya gara-gara fikir rayana. Padahal kalau ubah Nabi, hang lebih fikir kata rayana dia yang tak fikir orang malam susah di sini. Jadi cara zuhud dalam dunia yang rukun, baik tak tuntut, baik tak minta atra yang hana. Olehnya atra yang hana dalam dunia ni dalam kebahagiaan. Kebahagiaan hana dicipta oleh Allah Taala dalam dunia ni. Jadi seandainya tanya bab manusia yang mudik di atas hurung dunianya. So manusia yang hantar pernah meneteskan air mata yang di hurung dunianya. Maka hana manusia yang jauh manusia tersebut. Hana. Kita tunjuk cara kan? Ditunjuk cara dira orang yang hantar pernah beli. Hana. Maka karena dunia yang Allah ciptakan kegedanyonya bukanlah tempat bersenang-senang. Kan darul nikmat. Jadi dunia yang tanya mudiknya adalah darul mihnah. Negeri cobaan, tempat uji urung ni. Kena kalian teh yang sabar, teh yang hana. Kena kalian teh yang kufur, teh yang bersyukur. Jadi dunianya tempat ikut ujian ya, tempat ikut ujian manusia dalam dunianya. Jadi Allah hanya diciptakan kebahagiaan dalam dunianya. Mana kau tak urung bahagia, yang tak buat pandangan tanya saja. Padahal menyogok peduk beban urungnya nanti ulai dia betul ulai. Karena hanya ada depu saja tanya. Kita tak tahu gaya lahir yang tak kalian dia tanya. Yang penting hanya ada depu. Jadi kepegah oleh Allah Taala, Allah hanya menciptakan kebahagiaan yang hakiki dalam dunia ni. Di urung yang kalau kahwin kepikirnya dia sampai nyokapah, nya tak ibadah kau simpan. Kau sana ni juga, kau fokus.
Bakal dia kahwin kah hana kemai ibadah ali babak pun kah hana kemai jali kan. Ya menakal ade. Dan yang gutnya kepegalau. Nyo ada berkira karena ni umi diraunya ka mantap dah ibadah Allah Taala. Ada jajak pun ka fokus karena buah hati dia. Ya benar. Oh artinya tu kali ni ada umi pegang kemai jali dia. Jadi ternyata kehidupan dunianya tapi dia kita bayang semangatnya batra golong terus dia. Nah yang ulu kali una ni tengok nyo dia nak cucur dengan mangat. Nah kadang kita mayang-mayang dia kan. Kadang ni tapi dua-dua menurut BTT. Pokoknya kehidupan tanya fikir raya mangat, bahasa yang ada tu tanya kita. Akhirnya tanya orang tapi. Padahal yang ada cicik kan mandu. Yang cara duhud yang kefun, baik tamita atau yang mana. Dan kedua menceraikan perhimpunan yang ada padanya. Mana menceraikan ini kan tak bagikan ya, mati mencerai mana cerai ni bahasa tanya kan tadi perut pada ni tak bagi-bagi. Iban makna tak bagi-bagi. Buku yang nak kemudahan tak sumbangkan kepada jalan agama Allah. Tak sumbangkan kepada ulu-ulu yang membutuhkan ya benar. Jadi maknanya menceraikan ini membagikan perhimpunan yang ada padanya ya benar. Dan lebih kemudahan oleh Allah Taala ada hidup harta. Tak bantu urus lain yang ngasih-ngasih. Nak lebih kemudahan dia orang segi fasilitas dia, tak bantu urus lain. Ya. Apa yang bernilai pahala di sisi Allah, kalau nanti kata yang rayu. Jadi salah satu alasan bahkan Allah gesam rida bak hamba, bahkan Allah Taala hanya pegah hamba katanya, patah rida Allah terhadap katanya. Dikarenakan Allah diperintahkan kepada dia beri pupuk mandu. Jadi amalan-amalan yang ubud, amalan-amalan yang nampak pandangan manusia, amalannya ubud, amalannya juga diubud oleh Allah Taala. Bahkan karena hanya tak kuat rida Tuhan kepada adanya. Dendam Tuhan kepada adanya hanya tak kuat, makanya diubud temandu. Jadi cara tanya zuhud dalam dunia, infakkan apa yang kita miliki. Orang yang nak harta, infak harta kepada jalan Allah. Ya. Baik tanya buat abah tapi dah bantu agama Allah tapi atrabak tanya tapi hanya iunya aja. Ya benar. Yang berarti hanya sesuai antara haba dengan hu. Ya benar. Dan ketiga meninggalkan kehendaknya dunia dan ikhtiarnya dunia. Jadi cara yang kelihatan zuhud dalam dunia, tak tinggalkan keinginan-keinginan terhadap dunia. Keinginan-keinginan tanya di dalam dunia yang hanya kepentingan terhadap akhirat ditinggalkan adanya. Lebih-lebih kepentingan-kepentingan yang gara-gara kepentingannya hancur akhirat tu. Dengan gara-gara kepentingan yang tanya tekuninya hancur akhiratnya ditinggalkan kepada Allah Taala. Jadi dia tinggalkan baik sampai dalam kehidupan dunia ada yang berkehendak terhadap dunia, galak ke dunia. Galak ke dunia, galak ke kemewahan. Dan hanggebi pilih dunia. Jadi seandainya antara dunia dan akhirat tanya harus pilih sabuk, maka pilihlah akhirat. Karena akhirat merupakan kehidupan yang abadi. Lihat kau dunia yang mengorbankan akhirat demi dunia, tapi orangnya ini kami binasa. Karun, bagaimana kehidupan Karun ada masa udip jamun? Dikorbankan akhirat demi dunia, tapi Karun orangnya kagak binasa. Jadi sudah dalam kehidupan dunianya, baik sampai tanya tak korbankan akhirat demi dunia. Jadinya cara zuhud yang kelih. Dan adapun zuhud yang tiada kuasa bagi hamba itu, maka sejuk pada hati daripada dunia bagi orang yang zuhud. Tiba teman zuhud yang hanya mampu tanya usahakan. Siapa zuhud yang hanya mampu tanya usahakan tapi akan lebih Allah Taala. Yaitu rasa sejuk pada hati daripada dunia. Hanya tak susah ya ke masalah dunia. Jadi nak kehidupan urung tak kala urung yang alim, urung alim. Padahal hana gelit dunia. Tapi orang tak kala lagi ke dunia yang gelit dunia. Patut dikarenakan yang kagumi Allah Taala terhadap dunia. Jadi rasa sejuk yang na dalam hati, rasa lepi yang na dalam hati terhadap dunia,
Hana menggebu-gebu bak gemita dunia, tapi tinggal sembahyang bak gemita dunia hana. Yang adalah sebuah perasaan yang lebih dari Allah Ta'ala yang hana mampu untuk dia usahakan. Kemudian adalah zuhud yang ada puasa bagi hamba itu mendahulu bagi zuhud yang tiada puasa bagi hamba. Mancara danyo mangak tarumpok sejuk dalam hati kibacara. Hawa ada benar rasa kesejukan dalam hati. Kok trip kata mudik tapi kedamaian mudik sang-sang lagi hana tarumpok. Kibacara ya. Cara langkah-langkah kiat-kiat supaya merumpok rasa sejuk dalam hati adalah tertempuh zuhud yang kali ikut yang hebohnya. Berarti danyo yang pertama ile baik dah hawa kata yang hana. Yang kedua yang kata miliki dah bagi-bagi kurun lain. Dah bantu-bantu kurun lain. Sarana yang katanya miliki dalam dunianya dah manfaatkan untuk akhirat. Yang kedua baik tak galak terhadap dunia. Nyo pengertian dunia lagi yang kagak berah liput. Pengertian dunia sesuatu yang hana membawaki kepada akhiratnya yang dengan dunia. Karena bukan ada pegang berulang kali. Orang kaya sering kali kayanya yang bayar dunia. Ate tak urus kaya kaum dunia. Ate tak urus motor mewah. Umang dunia dah. Itu puji tak kaum dunia ni. Kau beli motor, kau beli Honda. Jadi dalam bayangan urus tapi orang kaya yang dunia. Bahkan dia urus kasih padahal yang dulu kau dunia, padahal kau yang kau urus dunia. Jadi dunianya adalah sesuatu yang terletak pada hati terhadap urus. Kita hukum dia tanya. Orang yang kaya kalau nanti mudunya, orang yang gatin kalau nanti hana mudunya. Jadi mudunya dan hana mudunya tidak tahu tu. Dan turunnya yang depu hati kotnya gibah. Nanti oh dia tanya. Maka apabila mendatangkan dengan dia oleh hamba dengan bahawa tiada menuntut barang yang tiada padanya dunia daripada dunia dan bahawa diceraikan barang yang ada padanya, mana dicerai dihamburkan barang yang ada padanya dan meninggalkan dengan hatinya berkehendak akan dia dan memilih akan dia sebab takut akan kebinasaan, mempusakai akan dia demikian sejuk hati daripada dunia. Karena Allah Ta'ala tanyo hana tak galak ke hana tak minta yang hana dalam dunia yo. Tanyo tak nagebi harta dari Allah, nagebi kemampuan dari Allah Ta'ala membaca tak bantu urun lain. Jadi segala yang tanyo miliki tak memanfaatkan kepada akhirat. Olehnya tanyo hana berkehendak untuk tak minta dunia. Hana berkehendak dayo tak mudiknya semata-mata untuk dunia. Kadang habis ibadah-ibadah ditinggal gara-gara tak minta dunia ke. Jangan kepegah dengan gara-gara yang tak lakukan yang heboh kiat yang kali kepegah yakin guna akan menyebabkan dia ya kepada kebinasaan. Jadi dalam hati dia sabi-sabi nak rasa ya kepada kebinasaan. Sebab kepegah oleh Allah Ta'ala lagi uraceh tu orang yang ingat selamat. Apa makna ingat selamat? Jadi kehidupan dunianya umpamakan oleh ulama tasawuf lagi urang jak lautun yang lautunnya penuh dengan rimbun dan binatang-binatang buas. Urang yang jak dalam hutun yang nak geba perbekalan waktu kerja dalam hutun. Nak geba tikin ataupun parang waktu ketika kerja. Nak hati-hati waktu utama berkalan patah tempat nampai rimbun, patah tempat biasa yang nak hana kerja nampak tempatnya supaya bakal supaya biar sampai paju ke rimbun untuk. Yang kemungkinan besar goknya akan selamat dalam perjalanan goknya kepada bijak dalam dunia. Menan keumpama le ulama tasawuf tanya udik dalam dunia. Monyo tanya udik dalam dunia, nak tahu pikiran terhadap dunia, nak tahu pikiran terhadap akhirat, nak mikir ke amal ibadah, yang kemungkinan selamat tanya jauh lebih besar. Tapi monyo udik dalam dunia relax, terus hanam terdepu-depu, hanam kejadian depu bidanya. Orang meninggal kita biasa mentang. Nah yang pun kim lembau orang meninggal. Ya orang meninggal padahal inang diucap iktibar yang paling raya. Tapi dia orang meninggal orang gok klik yang paling raya, dia orangnya tak kim paling raya. Jadi hanajir ke sabab pelajaran li kepada katanya orang meninggal, kejadian musibah-musibah yang terjadi. Ya benar. Sebenarnya ledakan musibah yang tanpa dasar dari li tanya
Tanya hana datang dari Tuhan kan aku pergi bengih tanya. Tak minta rezeki orang-orang malam tajak ublang hana duit padi. Tabu pupuk kali ubah hana dari pupuk ubah kali rayu kirim kan. Kata upload hana tak duit ke kata upload tapi hana hati-hati pakai. Pertanda tanya nak apa kesalahan mungkin Allah Taala yang belum terampuni kesalahan tersebut. Jadi sebenarnya Allah Taala setiap kali kirim pelajaran-pelajaran kepada tanya, setiap kali kirim ujian-ujian terhadap tanya, tapi tanpa sadari bahawanya merupakan ujian-ujian Allah. Tidak mentang urut puput masih dalam sabah kampung. Tidak mentang urut puput masih dalam sabah belang. Gerazib oleh Allah, gesiksa oleh Allah man sabah kampung ataupun man sabah belang gesiksa oleh Allah Taala. Tidak mentang jut urung dang lang-lang hana semayang maghrib. Man sabah belang gerazib oleh Allah Taala hana bagi rezeki. Pernah Nabi Musa bertanya kepada Allah Taala, "Ya Allah, perkara laganya ya Allah. Tidak urung puput mati kepunya hukum mandum." Hana dijawab dengan perkataan oleh Allah Taala, dikirim tidak sabah oleh Allah Taala diukap Nabi Musa. Legukap Nabi Musa alaihi tidak betul tidak oleh Nabi Musa tak mampu. Ya, katanya oleh Allah Taala Nabi Musa, "Iban Nabi Allah Musa, kamu pu jawapan?" "Ka ya Allah, kamu pu jawapan." Ya, namanya dumlung sabah tidak mikap tak mampu nampak be. Ya, manusia kawati wajah tak dia. Dapat Allah Taala wate kena putra rahmat, tidak urang puput taat, mandung kena rahmat, sabah kampung kena rahmat. Tidak pada hari orang yang dikirim doa dia ni tu. Tapi masa bomak barang demi kim mandu. Ya. Lagi umpama tak pegah kan. Tanya anak di dalam biliknya. Tak bagi kiriman tapo karton tak bagi kiriman. Kau mungkin anak tanya bagi jumpa di bawah karton mungkin kan. Pasti urut dalam biliknya dak kahana buku yang mengatas tingkat buku terakhir punya dan tanya naik dengan data. Jadi yang keban umpama kehidupan di alam barzah ada kaya nanti. Kehidupan di alam dunia ada kaya nanti. Jadi tidak orang yang puput mati mandum-mandum gaji oleh Allah. Tidak orang yang puput taat mandum-mandum mendapatkan kemuliaan di sisi Allah. Dan karena besar pahalanya dan inilah pada aku yaitu zuhud yang hakiki. Mana pada aku menurut Imam Ghazali. Dan inilah pada aku yaitu zuhud yang hakiki. Jadi zuhud yang hakiki adalah dia buat dengan zuhud pegah benar. Baik dan minta yang hana, atau yang kagebi oleh Allah tak bagi guru lain baik krit tu. Olehnya atau yang kena baik tak galak dunia nyo dengan hati dan nyo. Pegah le Sayyidina Ali dunia nyo biu pedu bak jarau dan nyo. Kiba mana bak jarau dan nyo. Wate perlu, wate perlu regap. Baiklah hati. Gabi pedu dunia nyo di dalam hati dan nyo. Kemudian ketahui olehmu bahwasanya yang terlebih sukar yang tiga ini sanya yaitu meninggalkan kehendak dengan hati. Ya, ni tadi depu dia. Ada apa ada pegah kan? Tapi pegah berangkat pu je. Dia tinggalkan galak ke dunia ngati pegah kan juga berangkat pu. Ya. Menyo masalah tanya hana tak galak kata hana bisa jadi. Lebih-lebih tanya tinggal dalam kawan orang hati. Tinggal di kalangan fakir-fakir miskin. Kemungkinan untuk menumbuhkan rasa syukur lahir bakti dia. Kemungkinan besar akan lahir sifat syukur dalam hati dia. Olehnya rasa dermawan wate karena harta. Wate karena harta yang diberi Allah benar sifat dermawan adalah dia. Mudah dia yang dermawan. Yang paling tukar buat lima tadi. Kita lima tadi. Yang paling tukar baik galak ke dunia ngati. Nyan tu buat apa jaro sama ini. Menyobek galak ke dunia nganati dia nyobek galak menyoba abah dia dah pegang. Abah ni dah minta dunia ai mana dah minta dunia yo. Ba ati tu cukup susah tu. Jadi kadang-kadang untuk pegah li nasihat ulama tu kan. Seringkali manusia kan beda antara yang ucap dengan antara yang latih. Ucapnya bila kanya tapi latih kan kanya. Jadi seringkali atra yang berucap hanya selaras dengan atra yang ada mati. Yaitu meninggalkan kehendak dengan hati. Karena beberapa daripada orang yang meninggalkan baginya dengan zahirnya, ia kasih lagi berkehendak baginya dengan batinnya. Itu yang 25 tadi.
Sebab dia datang kadang urang yang buat abah pegang-pegang hana galak katanya. Batil hai galak. Gua lima tadi. Bila datang gua lima tadi tak urang menyobak lahir. Hana galak ke dunia. Tapi menyobak adik yang cukup berat galak. Susah urang-urang malam. Urang-urang malam susah harga sampai-sampai apabila hana menumpuk dunia. Baju padi dia dulu kiban susah dia baju padi dia dulu kan. Baju padi dia dulu susah dia. Nah dia punya anak dengan anak tergaru pula. Ya, pakon susah tak dia kegadah padi di dalam lah. Padahal padinya hanya manfaat sejenak tak pakai malai. Tapi padina orang yang dunianya yang ia kegadah amal kebaikan. Amal kebaikan yang kali dipubut, yang kali dilakukan dalam dunianya, kekedi gadah dina orang yang ia. Dan cukup datang ni dulu. Punya ke harta ni cukup berat saya. Nyambat tingkat kan, nyambat tingkat sayang. Sebab haji dalam kehidupannya ada tuah dan minta maksud raya-raya besar tadi. Maksudnya dia yang tapi dia putra ada masalah lu nunggu lu mana bisalah tak mending. Putra dengan Allah Ta'ala hukum dia. Hai yang nak tak kaya jawab dah sembahyang tak kaya. Sembahyang tak kaya gagal hana. Yang kenyan mati paling raya kan. Mati paling raya hana dah sembahyang, hana dah jaga yang kenyan ubah mati. Jadi terbayang dalam fikiran orang tanya kadang-kadang yang baru ke mati kan. Tak cuba teraga bila yang baru ke mati itu. Asra yang hana tak buku tapi badan duduk ke dah dekat mati paling raya. Kalau hana jaga kau nak duduk ke dah. Duduk ke dah ke hana ke kubur sapu tapi mati paling raya. Jadi badan duduk kadang menumpak dosa paling raya. Kadang-kadang badan kem-kem menumpak paling raya kerja tak ibu. Tak ibu ada rasa kebahagiaan yang lebih pada ibu. Tapi rugi pahala oleh Allah Ta'ala. Tapi punya hana daya bagus, jadi lebih dasar oleh Allah Ta'ala. Walaupun ada hana daya punya ni yang kena turun desa hana ni. Maka iaitu di dalam bertolak-tolak dan kepayahan melawan kesusahannya. Yang kelaginya manusia tu. Dipegah abah-abah hana galak itu dunia. Padahal latih pun rasa galak. Dan kelakuan sekalian pada pekerjaan ini tiadakah engkau dengar kepada firman Allah Ta'ala. Ya, jadi nak firman Allah Ta'ala yang boleh tak ingat lagi tanya mandu. Tilkat darul akhiratu naj'aluhal lilladzi la yuriduna udwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Ini firman Allah Ta'ala yang menyangkut tentang kegalak terhadap dunia. Demikian negeri akhirat itu kami jadikan dia bagi mereka yang tiada berkehendak mereka itu ketinggian di dalam bumi. Long pegat negeri akhirat kepada ahli Allah Ta'ala ke urung yang hana galak manyang untuk dalam dunia. Hana galak manyang mana di hana galak ke posisi ke rumah manyang ke katanya mana manyang itu hana galak ke rayu dalam dunia. Hana galak katanya ke rayu dalam dunia. Yang itu kan susah ke rumah manyang kan. Pasti cuma itu manyang kat rumah dia. Hana bukan manyangnya yang maksud. Jadi kepegang oleh Allah Ta'ala nanggro akhirat lung pegat lilung kepegang ke orang-orang yang hana berkehendak ketinggian di dalam bumi, hana galak ke manyang, hana perlek ke manyang. Tanya orang-orang malam ke minta manyang orang tanya kan. Tapi yang Allah galak pun baik kan minta manyang di dalam bumi hanya. Dan tiada membinasakan dan kesudahan yang kepujian itu bagi orang yang muttaqin. So teman kesudahan yang paling god, so teman akhir kehidupan yang paling god adalah muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang pupus suruh puji tegak, yang larang Allah hanya dikerja, yang turunnya yang paling god kesudahan tersebut.
telah menggantungkan Allah Ta'ala akan hukum padanya dengan menafikan, mana menafinya, dengan mentiadakan kehendak, tiada tuntutnya dan perbuatnya itu bagi orang yang berkehendak. Jadi kepegah oleh Allah Ta'ala penuh terang. Long pegat nanggrau akhirat ke orang yang hana galak manyang dalam dunia. Berarti yang boleh dipegahnya orang yang hana galak posisi terdepan dalam dunia, yang keurangnya yang long pegat nanggrau akhirat. Mana long pegat ini kan menciptakan yang menikmat-nikmat. Karena dunia nanggrau akhirat tengah kan darul nikmat kan. Darul jaza, negeri pembalasan Allah tengah ini. Negeri tempat yang menikmat-nikmat. Kajilah surga tengah ada pun jana sembahyang li. Anak li kali tempat sembahyang li dalam surga. Ada pun rencana yang meratib li, bentuk mana dia dalam surga dia meratib upah dah. Lu nak mayu ni dia yupak kaya lu nak meratib dia. Anak li kali waktu meratib dia. Ini waktu untuk menikmat-nikmat. Waktu meletak-letak. Jadi anak li ya. Anak li sapu-sapu dia. Tinggal menikmat-nikmat tau dia. Makanya harta-harta yang hancur dalam dunia mandung dengan akhirat dia itu. Arak yang hancur dalam dunia dengan akhirat dia itu. Lembu-lembu yang hancur dalam dunia mandung je dia. Ya benar. Maka ada ulama-ulama dah tahu untuk dia nampak cerita-ceritanya tu. Nah yang ada hawa ke bawah anggur dalam dunia dengan akhirat je nak baju. Ya benar, nyandung tingkat. Hawa ke anggur, hawa tak ke bawah kaya anggur. Hawa tak mesti ke bawah ring dengan durahnya. Anak lupa jauh ini, anak lupa tidak lupa jauh ini. Yang makam-makam burung yang betul-betul kehidupan dunianya hanya dijadikan sebagai sarana untuk bawa akhirat. Nah, dia ulama kan, ikutnya ke pegat makanan, happy ni ke pegat lagi pada roti sagun ni, pada roti sagun ni ke pegat, budi happy ni. Yang ikutnya dalam surau ni ke apa jauh. Kitanya le rakan-rakan punya pakai nak pegat roti sagunnya happy ni. Lo pegang roti sagunnya laptopnya dari depo. Jadinya untuk tumpang perut sagai. Mana untuk tumpang perut ada sesi urut-urut yang kabrak tadi dah ile ibu pada. Rupanya oleh sini tujuan roti sagunnya bet tuang mama dia. Karena punya ada gedi ke mama, dia habis hotel ke mama dia yang tingkat di urung awal. Di urung-urung nuhut, di urung-urung yang kau ngalah yang ke dinan tingkat. Katanya dah jadi orang malam beliau berwatai nama meja makan tadi kan. Bab meja makan ada siang makanan ada baju makanan anak bibi nah. Dikan uro dah yana. Beliau berwatai dah jadi nak kehidupan kan. Beliau berwatai kena. Jadi nyandung tingkat burung-burung yang kadoto dengan Allah Taala. Jadi keberkatan Allah Taala nang akhirat pegat urung yang hana galak manyang di dalam dunia. Dan firman-Nya Allah, maka